Tere, kuues klass. Tuli mure, et ei oska enam malliga nurka mõõta. Näitan ette. Nii, malli keskel. Siin on kas kriips või väike auk. Kuna ma tahan praegu mõõta nurka ABC, see tähendab nurga tipp on alati keskmine täht, siis nurk asub tipus B, siit siiani. Panen selle nii-öelda null koha ehk väikese augu, panen täpselt nurga tippu ja nüüd nurga üks haar on haar BC ja teine haar on BA. Haara BC sätin malli selliselt, et null on täpselt haara peal. Ja nüüd hakkan nullist lugema, mitte 180, kuna nurk avaneb sinna poole, siis täpselt nii nagu joonlaua peal alustad alati mõõtmist nullist. 0, 10, 20, lähen edasi, siin on 90 ja nagu sa näed, on praegu haar mööda sisemist skaalat 130 peal. Nii kirjutan välja, see on 130 kraadi. Nüüd tahan nurka BAC mõõta, see tähendab nurga tipp on keskmine täht ehk A. Nurk on selle koha peal. Jällegi null koha ehk augu panen täpselt nurga tippu. Üks haaradest AB läheb mul null skaalast läbi. Ja nüüd 10, 20 ja ta päris 30 ei ole, umbes 39 kraadi. Kirjutan välja. Nii, jäänud on nurk ACB. See on tipus C, sest keskmine täht on C. See on selle koha peal. Jällegi sätin null koha nurga tippu. Nüüd on mul nurk avaneb teiselt poolt. See tähendab, vaatan välimist skaalat. Välimine skaala sätin nulli nurga haara peale ja tipp on kogu aeg malli null koht on alati nurga tipu peal. Ja nüüd hakkan siit lugema. Nii. Ja 10, 20, 1 kraadi. Eks ole, nüüd loen välimist skaalat, sest nurk avaneb niipidi. Nullist hakkan alati lugema. 21 kraadi. Ja kui sa tegid ka nüüd kodus samamoodi, siis tegelikult siit tuleb ka välja seaduspärasus, mis kehtib kõikides kolmnurkades. Absoluutselt iga kolmnurga sisenurkade summa peab olema 180 kraadi, aga meil tuleb praegu valesti. Midagi on siin, siit tuleb 60 kraadi. Võtutut, vaatame üle. Nii. Vaatan uuesti. Siit tuleb 21. Äkki siit poolt oli 29. Ja täpselt nii ongi, mitte 39, vaid 29. Nii. Ja sain kiiresti kontrollitud, leidsin ka enda vea üles ja kokku tuleb 180 kraadi. On kolmnurga kõikide nurkade summa, sisenurkade summa. Järgmise korrani.